Украинехь кадыровхошна, оьрсийн эскархошна юкъахь девнаш марса дийлар дӀахьедина Зеленский Владимиран офисан куьйгалхочун хьехамчас Подоляк Михаила. Цо бахарехь, лечкъина бахам дӀасабекъарна тӀехула хуьлу конфликташ. Херсонан центрехь шорта герзаш кхийсира. Иза рогӀера тоьшалла ду ПВК-на, тутмакхашна, кадыровхошна, оьрсийн эскархошна, ФСБ-н белхошна юкъахь хуьуш хьагӀ хиларна. РогӀера конфликташ кхуьуш ю. Украинан тӀеман ницкъаш герга кхочуш ву бохучу юкъанна агӀонаш шаьш меттиг дӀатийсале, агрессиве доькъу шаьш лечкъина хьал. Кадыровхой юкъахь болуш девнаш хуьлу боху информаци тӀом боьдучу хьелашкахь талла аьтто бац. Делахь хьалхо ВСУ-но хаам бира, кадыровцаш боьзна 1300 герга эскархой Украинан Херсонан кӀоште кхечира оьрсийн тобанаш чӀагӀъярхьама аьлла. Киево чӀагӀдарехь, билггал оцу меттехь марса йойла тӀаьхьарчу хенахь конфликташ Нохчийчуьра, иштта кхечу Оьрсийчуьра регионашкарчу эскархойна. Оханан бутт бовш Украинан тӀеман министралло хаам бира, Бурятиярчу, Нохчийчуьрчу эскархошна юкъахь герзаш кхиссина хиларх оьрсийн эскархоша оккупаци йинчу Херсонан кӀоштечу Киселевскехь. Украинан агӀоно бахарехь, бахьана хилла Буряти тӀелатар дан лаам ца хилар, нохчашка оза безам лелор, лечкъийнарг екъаран кеп. Хочу вам сказать всем: Аллаху Акбар. Цул совнах Кавказ.Реалиис язйира машанехь гучуяьлла Челябинскерчу лаамхочун Воложанин Александран видеодневниках. Гуьмсерчу спецназан университетехь кечам бина, Украинерчу тӀаме вахана вара иза. Цо ма-дарра дийцира Серноводскерчу маьршанийн хӀусамашкахь талораш дарна масех эпизодах лаьцна. Иштта нохчийн эскархой байарх, лазорах лаьцна хаамаш довзуьйту цо. Украинерчу тӀамехь нохчийн Росгварди заградотряд санна лелош ю, кадыровхоша тӀом боьдучу меттигера кхечу эскаран декъошкара уьду салтий сецош бу бохуш агӀо йо Украинехь йолчу нохчийн батальонан командира. Заградотрядах лаьцна информаци яра иштта Украинан кхерамзаллин сервисан карахкхаьччу къамелашкахь. СБУ-хь иштта билгалдаьккхира, кадыровхой тӀом боьдучу меттера мелла а гена латта гӀерта бохуш.